¿qué tal estáis? Espero que estéis súper bien. Bienvenidos a mi canal. Yo estoy súper feliz porque este vídeo es muy divertido y hoy vamos a hacer slime. Y bueno, vamos a empezar. Un bol donde hacer la mezcla, algo para remover, purpurina, pegamento transparente, pintura acrílica y un poco de agua. El primer paso es echar el pegamento en el bol. Podemos echar la cantidad que queramos. Ahora vamos a echar una gota de pintura y remover. Ahora hay que echar el agua. Os tenía que recordar que antes tenéis que poner un poco de sal y disolverla. Y bueno, he terminado el vídeo. Espero que os haya encantado. Si es así, dejadme un like y suscribiros. Y bueno, adiós.